Ministru Defeza hala'o enkontru ho Governadór Instituisaun Nasionál da Defeza Repúblika Indonézia ho delegasaun iha sala enkontru Ministériu Defeza. Enkontru entre Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik ho Governadór Lemhanas Repúblika Indonézia ne'e rasik realiza iha sala enkontru Ministériu Defeza, Fatuhada, kuarta-feira ne'e. Governadór Lemhanas Repúblika Indonézia, Andi Widjajanto, informa, iha enkontru ne'e ko'alia asuntu rua. Primeiru, kona-ba planu atu dezenvolve Forsa Defeza iha Timor-Leste ba oin no mós kona-ba dinámika ambiente jeopolítiku estratéjiku, ameasa ne'ebé Timor-Leste presiza antisipa. Lemhanas sei hasa'e komprensaun kona-ba Timor-Leste no husi ida-ne'e, konfiansa entre nasaun rua ne'e bele aumenta tanba parte rua ne'e hatene ona estratéjia ne'ebé dezenvolvidu. Iha posibilidade kolaborasaun entre Indonézia ho Timor-Leste, partikularmente iha área defeza, entre Lemhanas ho Instituisaun Defeza Nasionál Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba dinámika jeopolítika. Ini diterima langsung oleh Bapak Menteri Pertahanan dan juga alumni Lemhanas pernah mengikuti pendidikan. Kami membicarakan dua hal. Yang pertama, tadi Bapak Menteri Pertahanan memaparkan dengan rinci Kementerian Pertahanan, rencana-rencana untuk pengembangan kekuatan pertahanan Timor-Leste ke depan, serta dinamika lingkungan strategis, geopolitik, ancaman yang harus diantisipasi oleh Indonesia. Penjelasan ini menjadi penting bagi kami di Lemhanas. Kami akan meningkatkan pemahaman kami tentang Timor Leste, dan di situ confidence building measure, rasa saling percaya antara kedua negara bisa meningkat dan sama-sama memahami bagaimana strategi dan wilayah pertahanan akan dikembangkan ke depan. Lalu yang kedua, kami membahas kemungkinan-kemungkinan kolaborasi antara Indonesia dan Timor Leste, secara khusus di bidang pertahanan, terutama antara Lemhanas dengan IDN di Timor Leste. Portantu, Ministru Defeza Donanciano Gomes alias Pedro Klamar Fuik deklara, Governadór Lemhanas ne'e instituisaun ida ne'ebé prestijiadu iha Indonézia, ne'ebé bele fó formasaun no halo peskiza ba dezenvolvimentu rai ida nian, liuliu ba iha desizór sira ba ukun-na'in ne'ebé iha autoridade orienta nasaun ida nia destinu. No formasaun ne'e importante tebes tanba formasaun ne'e dezenvolve iha Lemhanas, hanorin oinsá mak bele konvíviu hanesan nivel ida ho sosiedade Estadu nasaun nia laran. No servisu ne'ebé mais konkretu sei halo iha kuadru kooperasaun Lemhanas no fó apoiu tomak ba Instituisaun Defeza Nasionál atu bele promove kursu alta diresaun ba potensiál kandidatu sira. Lemhanas ne'e instituisaun ne'ebé muito prestijiadu iha Indonézia, iha rejiaun, i nune'e mós iha mundu. Mas ohin, señór governadór hatete katak ha'u servisu ho tan sira seluk, ami halo parte iha estudus, ami formasaun ba iha estudu reziliénsia nasionál Lemhanas Indonézia nian. Saida mak ohin señór governadór ko'alia ne'e muito importante, tanba instituisaun ida ke bele fó formasaun, nune'e mós halo peskiza ba dezenvolvimentu rai ida nian, liuliu ba iha desizores sira, ba ukun-na'in sira ne'ebé maka iha autoridade para atu bele orienta nasaun ida nia destinu. Iha formasaun ida-ne'e muito importante, porque iha formasaun ne'ebé maka dezenvolve iha Lemhanas, hanorin oinsá mak bele konvive hanesan líder ida ho sosiedade i Estadu nasaun nia laran. I servisu ne'ebé mak mais konkretu ne'ebé maka sei halo iha kuadru da kooperasaun, maka sei Lemhanas halo fó apoiu tomak ne'ebé maka fó ba Institutu Defeza Nasionál para atu bele promove kursu de alta diresaun ba iha ita-nia potensiál kandidatu sira, I nune'e mós área de peskiza, ne'ebé maka ita-nia governu rasik husu, ita-nia prezidente rasik husu, para atu bele halo sobre ita-nia fronteira, sobre dezenvolvimentu ekonómiku i sobre área sira seluk ne'ebé maka importante ba Timor-Leste. Ikusliu Governadór Lemhanas, Repúblika Indonézia hamutuk ho delegasaun hala'o vizita mós ba iha Ministériu Interiór no Polísia Nasionál Timor-Leste, inklui ba Ministériu Agrikultura, Peskas, Pekuária no Floresta. Reportajen Febriana dos Santos, Augusto Neno Taila, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.